Mog bagi lorat de Rohingya de biri tulor gori degón na. To Alikine Alikine lorat de, lorat de Mog bagire. Lorai ere tuli di dibo. Bekkún tiya dekkiba, zargói dúri dúri. Tuwa. Rohingya dóngor biri sutur gori dekón na. Asé. Ei dekón na, military Alikine lorar bar dúri dúri aizar goi diba. Beci hotora marer ere. Ni eskulor modé, eskulor modé tinnó félai diri, Mopara gura zoli giyé falla eçé. Mopara félai dini. Tone foijjé dini, dikini tinuwa. Tinuwa foijjé. Mopara to duwa dar duna dekó. Ó be, beci hotora marer. Górot iri. Alikine Mog bagire lore eçé ainniya. Mog bagi dar goi diba, Mog bagi dar goi diba. Alikine lorai aner de. Hello, assalamu alaikum, gurama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iya, iya, alu sur, alu sur. E video gori gori de mora. Tuáñra zodi iya, iya, dahá zaibo de iya. Online, hári no fare de, online uri no fare de. Iya, iya. Uri no fare de, 20-25 zon asé. Ikke uri no fare, ikke zai no fare. Ikke fara, fara maincé sai de. Ó, iya, hodún. Ó baade hodún soóna Allar haccá baade ólo, baade keén óibo halot, añárar Rohingya halot. Laldiya guli no fare de, maitto aiccé de gore, Alikinore. Ar zone to basi to no dibo ere, uore uthto no dibo haikkin. Laldiya hañsar beci asé. Laldiya hañsar mare guli no fare de, laitta lait bor mar de. Tinnan asé, tinnan. Tinnan asé. Drone camera laibo. Ó na, baad diyé de. Ikká ói no fare. Tara handale asé dekí de. Haya halain. Dar goijjé haya halain. Sur dar goijjé. Héñça sur, héñça sur, héñça sur. Héñça sur. Alu sur, alu sur, ma gin. Alu sur. Haya halain, dar goijjé haya halain. En no ya direct. Halain, halain, ikká ói gai. Haya. Haya. Halain, halain. Haya, haya, haya. Héçar fuain honikka uçí no fare de. Uçí, ó, bazi masá sawa. Enno asé, hánkir fuain, hánkir fuain enno asé. Sudanor fuain sawa. Halain eçé háile fata háile im uçíle. Hone lagol sawa. Matá folo giyé man nisa kuron nan gore. Halain, háli no fariba. Tuáñra gorir halain. Basi to no diyum sudani fuain. Uttú no diyum sudani fuain tuáñrare ikká. Hodún razon basi ó. Ó basi ekko sawa, sawa. 20-25 zon, 30 zon asé de hánkir fuain sawa. Ó basi te aiyé. Sare, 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 sare. 20-30 zon asé basi, 20-30 zon asé de. Dahá no zar de dure to. Añára eçé fahár uore tu video gori tui Allah. Zadir ottu, zadir ottu. Zadir talattu gori de. Hé, asó to, mottú ekka di fela de, ekka sai bani. Bulo dolor fela de. Hozon sai halain, hozon sai na. Burgole. Ó, azi sai na. Burgole. Tulo mat dene, mui video gori, mat to sobi tulo dene bera. Halain. Uçé de, uçé de. Ó badi beggún sawa, tiya de, tiya de mari. Há? Laldiyan hara mare ekkan ase de, emon giyan mare de. Laçi ar fañsa asé de híyan aró baggulat de háñi no faribó. Saikal asé bala asé háñi no faribó. No, to bal foitte, no, to bal foitte. Tará no mar bal foitte faribó. Ar usur no. Basi no faribá hálain. Ma bai gele bole aro sulai sile hanki huain. Basi no faribá magi huain. Tuáñra hor uttó no diyo hábalaim.